Шәышықәса раԥхьа Аԥсны Шәқәырча ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы иӡхыҵит Аканџьа. Уи иақәҵит Ҭырқәтәылатәи аԥсуа десант, абџьар рацәа рыманы, еиҳараӡак ашәақьқәеи апатронақәеи. Александр Чачба иҩнараҿы аказарма ду иҩналаны инатәеит аԥсуаа ҳԥылозар ҳәа иԥшуа. Шәабаҟоу, сашьцәа мҳаџьырқәа, шәеимбӷьыжәа шәцеит, ибааԥсы, шәҽеизыжәга шәыбызшәа мырӡкәа, ишәыԥхьоит шәыԥсадгьыл Аԥсны. Убасҟан изҵаара хаданы иқәгылон ихҵәаз аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Урҭ аусқәа дрыԥхьагылан Симон Басариа. Аԥсны Ашьхаруаа Республика иалалахьан, Урыстәыла ишьақәгылахьан ареволиуциа. Февраль 3 рзы Аҟәа ишьақәдыргылеит Ефрем Ешба дызхагылаз Асовет мчра. Аха ақырҭуа меншевикцәа Аԥсны илахаԥан, 40 мшы рыла аԥсы ҭырхит уи аԥсуаа зықәгәыӷуаз Асовет мчра. 1918 шықәса ииун-август мзақәа рзы Ашьхаруаа реиҳабыра, Аԥсни Аҟәатәи абаӷәазеи Баҭымтәи аконференциа иаҳәаз ала, дара ироуп ҳәа иақәгәыӷуан. Убри азоуп урҭ амзақәа рзы аԥсуаа мҳаџьырқәа рыла ишьақәгылаз адесантқәа зыӡхыҵуаз. Таташь Маршан иҽазишәеит Ҭырқәтәылантәи ацхырааразы амҳаџьырқәа раагара. Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Аҟәатәи Латәаратәи Латәарадатәи аурыс школ аҵаҩцәеи Мықәтәи ашкол аҵаҩцәеи Мықә ашҭа иаҭааит. Август 15 1918 шықәсазы имҩаԥысыз аибашьреи адесант иалаз, зхы Аԥсны ахақәиҭра иақәызҵаз рыхьӡқәеи ргәаладыршәарц. Кәыдры, ииун 27, 1918 шықәса азыҳәан иӡхыҵуеит раԥхьатәи адесант. Ақырҭуа ԥшыхәыҩцәа ари адесант турецки кодорски банды ҳәа ирышьҭан. Агәыԥ Кьарази адесант иалахәызи аимадара рыбжьан. Уи аамҭа азыҳәан Кьараз шьҭахьҟа иԥхьаҵыр акәхеит, иааныжьын Гагра, Гәдоуҭа аҳәаа аҟынӡа инеихьан, аха бџьарла еиқәных Кәыдры иӡхыҵит адесант ҳәа анраҳа, агәыӷәӷәара рынаҭеит, аконтрқәылара иалагеит. Шьҭахьҟа иган Гәдоуҭа, Афон, Аҟәанӡа иааит. Убри аамҭазы Аҟәа иӡхыҵуеит аинрал Мазнишвили идивизиа. Кьаразааи адесант иалахәызи реимадара залмыршахеит. Кәыдры иӡхыҵыз адесант шьоукы Џьамалби Маршьан даԥхьагылан рҳәоит, шьоукы Бганы Шәлиман. Убри аамҭазы Очамчыра игылаз анемец рота Қырҭтәыла иадгылан. Мықә ақыҭаҿы итәан ақырҭцәа ргарнизон. Уахь ацхыраара рырҭаразы инеит ақырҭуа архәҭақәа. Аха адесант рынасыԥ иаламызт аԥсуааи дареи реидгылара, еиԥылазгьы абџьар ргеит, аха уаҳа адгылара иақәымшәеит. Урҭ зынӡа иазыҟаҵамызт Ҭырқәтәылантәи аԥсуа мҳаџьырқәа шаауаз. Кьаразаа акыр шьҭахьҟа ихьаҵхьан. Адесантгьы рхы рцәымыӷха ақыҭақәа ааныжьуа ишцоз, Мықә аменшевикцәеи дареи еиҿаҳаит. Август 15, 1918 шықәсазы Мықә ауахәамаҿы аибашьра ӷәӷәа ҟалеит, уа ирҟәаҟәеит Аԥсны аиқәырхаразы иааз Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа. Усҟан Таташь Маршьан аҭырқәа рыраа игеит ҳәа иԥсадгьыл Џьгьарда иақәлеит. Сгәы шьҭыҵуа ацәқәырԥақәа, уа урҵысуа урымами, аԥша унырдоит аҳәра шлақәа, аимҵәаҩ иӷба угарами. Маршьан Таташь Ҭырқәтәыла дцан, уаҟа дара реиашьара иатәыз амаршьан Џьамалбек ицхыраарала иӡхыргеит адесант. Џьамалбек убраҟа дицхраауан Шамиль ҳәа аибашьҩы ду, ашьха нхыҵ иҟаз имаҭа, шеих ҳәа ишьҭан уаҟа, абарҭ рыцхыраарала абраҟа иӡхыҵит. Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа аменшевикцәа ирабашьыц ауха абри абаагәара иакәшан итәеит. Ашырԥазы ирықәланы абри Џьоӷьели ир имаз абра индырҵәараны иҟан. Убраҟа абратәи аамысҭак Џьоӷьели анар дицхәмаруаз, есуаха дааны абра Мықә аӡы дырны дааны дицхәмаруазаарын. Убри ачарҳәара ҟаиҵеит. Убри азыҳәаноуп изаҵахаз амзар, ишыцәаз ирықәлар, рызынтәык зегьы ршьуан, ҳа ҳтәқәа иааигәышьон. Абри шәисҳәо аҭоурых зегьы сара саб иазҳәаз, абраҟа абри ауахәама ижәбо аҿы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аԥсуаа апапцәа зегьы амырххьан, 19-тәи шәышықәса ҳанҭала, Урыстәыла ҳанадла, папцәас иҟаз зегьы агырцәан. Абраҟа даанханы дыҟан Бахәа Какалиа, иԥҳәысгьы иаргьы абраҟа аԥсуа бызшәа лара дагыруан, иԥҳәыс ақырҭшәа длырҵон ахәыҷқәа. Абри абраҟа ачарҳәара иҟаз зегьы Бахәа зыԥсаҭа шкәакәахаша саб иеиҳәеит, саб иҟынтәи сара издыруа. Маршьан Тәаташь ар шааигаз анеилыркаа ақырҭцәа иаалаган, ҩынтә Џьгьарда иақәлеит, иара дышџьгьардатәыз нырдыр. Ашәаа, амҷаа зҳәаз еиԥш, рыҩнқәа анхацәа дуқәа, рыҩнқәа аԥхьажәа бырбылит. Аҩынтәи аан апоход иаартыз усҟангьы еиҭа дырҩегьых жәытәӡык рбылит. Иаанхаз иманы ашьхаҟа дыбналеит Тәаташь. Абраҟа иааз 18-ҩык иҭахаз ҭахагәышьеит, ирхәыз Бахәа Какалиа иаҳәшьа гәакьа дыҟан, Матрона Какалиа-ԥҳа. Абра Мықә агәаҿы дынхон, лхаҵа Надарааиан, лара дыԥҳәыс ҟазан, ахәышәтәра рылан. Абраҟа абарҭ ҳашьцәа мшыннырцәынтә иааз рызынтәык зегьы ашәарҭа ду шацызгьы иганы рыҩны ашьҭахьы раара рышьҭаҵарҭа абаҟаз ақәаҵараҿы ишьҭаҵаны илхәышәтәуан. Ҩыџьара аибашьра ҟалеит, актәи Мықә ақыҭа, егьи Ԥанаҩ ашьха аҽымҩаӡмах ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы. Мықә ашҭаҿы хымш аизара мҩаԥысуан. Уаҟа аргама ирҳәон, ҳажәлар Ҭырқәтәылантәи рыԥсадгьыл ахь идырхынҳәуеит ҳәа. Аха ацәгьаҳәаҩцәа ҟалеит, иакәшеит ауахәама август 15 1918 шықәсазы. Аидыслараҿы иҭахоит 18-ҩык Ҭырқәтәылантәи иааз адесант иалаз. Инхаз ԥыҭҩык бнарҵеит Кьамшьышь Гәарамиа идирбаз Тҟәарчал амҩа ала. Бедиа ақыҭа усҟан Гал араион иадан. Абыкь иасуан, насгьы аҳәҳәацәа рылан: «Аӡхыдаҟа, шәышзахәо Аӡхыдаҟа, афатәгьы нагатәуп, алра итәоуп аҭырқәа ир». Еиқәхаз амҳаџьырқәа рдесант ӷәӷәала ишеибашьхьазгьы абџьар рацәа рыман. Урҭ шьапыла игәаҟны Аӡхыда инеит. Бганба Шәлиман еиҭеигон аԥсшәа ахьеибырҳәоз, урҭ рабџьар шьҭашәҵа ҳәа рарҳәеит. Ари адесант иалаз 140-ҩык иреиҳамызт. Ахәылбыҽха урҭ Павел Ӡигәа идикылт. Рабџьар ауардынқәа рыла Галҟа ирышьҭын, даргьы еиманы урҭ инарышьҭалеит. Ажәабжьны еиҭарҳәон, дара акыр Гал инхеит, нас Павел Ӡигәа ицхыраарала Анаклиа инеины, уаантәи Ҭырқәтәылаҟа идәықәырҵеит ҳәа. Нхыҵҟа ицаз угәырҩоума, мшын нырцә иҟоу џьабоума, сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Даара уаҩы игәы инархьуеит иахьа макьана иахьыҭҵаам ара иҭахаз адесант иалахәыз рыхьӡқәа. Ҳарзааҭгылап, ирацәамзаргьы, иҭаҳҵааз ԥыҭҩык афырхацәа рыхьӡқәа. Аӷба Исмаил Паша амшын афицерын. Даара имаҷуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны ари афырхаҵа азы иҳаԥшыз аинформациа. Макьаназы иаҳдыруа, Исмаил дзыхьчоз ҩыџьа ицны, Аҷандара, Аӷба Рашид иҿы уахык дыԥхьеит. Иара убасгьы, сааҭк аҟара дҭааит Еснаҭ Аӷба иҭаацәара. Издыруада, Нестор Лакоба адесант дшыӡхыҵыз ала ахабар иаазгаз Исмаил Паша иакәзаргьы, Кәыдрытәи Аҷандараҟа амҩасра даара иуадаҩын уи аамҭазы. Бган Шәлиман 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы иԥсадгьыл гәакьа Аԥсны акырынтә даахьан. Дшыхәыҷыз дахыганы Ҭырқәтәылаҟа иргаз дреиуан иара. Иԥсадгьыл гәакьахь имаз агәыбылра еснагь ихан арахь даанагон. Аԥсны ахьыԥшымразы ахақәиҭратә қәԥара иаҵагылаз арԥарцәа ӷьеҩцәа дреиуан. Уи дафицер дуун. Аԥсны дахьааиз акыр аамҭа Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәратәы иҟамлеит. Каԥаа рҭаацәараҿы хышықәса дыҟан. Анаԥшцәа гәҩарас дрымкразы ихьӡ ҭкааны аҳәара ҟаломызт. Арҭ ахҭысқәа ирхааныз Зина Каԥ-ԥҳа 10 шықәса лхыҵуан. Уи илгәалалыршәон: уаха шаанӡа лакәҳәаран, жәабжьҳәаран иҟаз ҳаҩнаҭаҿы. Сашьцәеи Шәлимани зны-зынла маӡала ҳара ҳандәылцаны еицәажәон. Излацәажәоз Аԥсны ахақәиҭразы ақәԥара шеиҿкаатәу, аамҭак ҟаланы аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь ишаагатәыз акәын. Шәлиман ҳашьцәа аиҳабацәа реиԥш дҳаԥхьаӡон. Иара инаҩс исгәалашәо, Ҭырқәтәылантәи иаақәаз иреиуан Бӷажә Есыф, нас Маанк дыҟан. Уи ҳара ҳҟны днеиргьы, Џьгьардаҟа акәын еиҳарак дахьыҟаз. Ашьҭахь амҩа ҟаланы Ҭырқәтәылаҟа ицеит урҭ. Нас ауп Шәлиман Ықә ар иманы данааз. Еибашьит ақырҭуа мыждақәеи дареи. Уаҟа иршьыз ҟалеит, иаанхаз бналаны ашьхарахь ицеит. Маршьан Таташь, Ашәы Ҳабыџь, Ашәы Џьыргәы, Ашәы Ҭамшьыгә уҳәа рыҩнқәа рацәаны ирыблит. Ҳаргьы ҳаҩны рыблырц иақәыркит. Амҳаџьырқәа Каԥе Қәыԥ иҩнаҭа иадыԥхьалоит, аха уахь неирҭас мҩа заҵәык ауп иҟоу. Уи амҩа кны итәоуп аишьцәа, умеибашьыкәа узнеиуам ҳәа абжьацәажәацәа ҟалеит. Абри ацәгьа ирҳәаз ала еиқәхеит ҳаҩны. Бган Шәлиман убасҟангьы ҳаҩны дымҩахыҵит. Абџьар изхигаз ҳара ҳахь аҽқәа ирықәҵаны иааиргеит. Ԥшьиашьик апатронқәа, ԥшьиашьик абџьарқәа хазы. Аибашьыга маҭәахә зыгәра ргоз ишаны ирырҭеит, аха ақырҭцәа рацәамзи, егьрылымшеит. Уи нахыс Шәлиман уаҳа дмааӡеит. Ҳәашьа амамызт иԥшра-исахьа, улаԥш хнакуан. Аҵыхәтәан, ҳаҩны даныҟаз абас иҳәеит: Ааи, сара иҟасымҵар акәын, аҳәынҭқар иабашьра цәгьоуп, иҵегьы аҽазыҟаҵара аҭахын. Шәлиман имаҭа Альпер Бганба 1990–93 шықәса рзы аибашьра дааит Аԥсны, ӷәӷәала дхәын. Абиԥарала иоуит Аԥсны ахь имаз агәыбылреи Аԥсны аразҟазы ақәԥареи. 10 шықәса анихыҵуаз Аԥсныҟа ииҩыз асалам шәҟәқәа руак аҿы ус иҳәон: ма Аԥсны сыԥсыроуп, ма Аԥсны азы сыԥсыроуп ҳәа. Иахьа ахәрақәа ироуз ихҟьаны игәы бзиам, иҽыхәышәтәразы Ҭырқәтәылаҟа дыҟоуп. Џьамалбеи Маршьан раԥхьаӡатәи аԥсуа аԥырҩцәа дреиуан, амҳаџьырцәа рыԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкын. Иԥсҭазаара зегьы ижәлар рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра аус азиуан. Аменьшевикцәа роккупациа аамҭазы маӡала Аԥсны дыҟан, аҭагылазаашьа ҭиҵаауан. Аԥсны дҭаркхьан, аха дыбналаны дрыццеит. 1960 шықәсазы Тифлис консулны Ҭырқәтәылантәи дцеит. Уа ақырҭцәа дҭаркит, ахара идҵаны ашьра иқәырҵеит. Аурыс генералк ипаспорт Михаил Маршьан ҳәа иҟаҵаны Египет ддәықәиҵеит. Уантәи Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәит. Иахьа иԥҳа Хикмет Ҭырқәтәыла Бурса ақалақь аҿы дынхоит. Ибраҳим Џьынџьал 100 шықәса дырҭысны иԥсҭазаара далҵит. Даара ӷәӷәала аполитика ихи аҵыхәеи еилызкаауаз, ахшыҩ ӷәӷәа змаз уаҩын. Акыр аамҭа Аԥсны дынхеит. Аԥсуа Ҭырқәтәылантә ихынҳәыр иахьынхаша аҭыԥқәа ҭиҵаауан. Ари азҵаара азы иара акырынтә Лакобеи Гәлиеи дырԥылахьан. Еицырдыруа ажәеинраала «Сыԥсадгьыл» абри аамҭазы ауп ианҩыз. Мидхаҭ Беиман аҵара ду змаз уаҩын. Идеиас имаз ижәлар рымаҵ аура акәын. Иахьагьы рыԥсы ҭоуп атәым дгьыл аҿы зхатәы бызшәа зирҵоз аҵаҩцәа. Урҭ руаӡәк Азиз Ажәанба Мидхаҭ 1917–18 шықәсқәа рзы ииҩыз ажәеинраала игәалашәоит. Аԥсуара ҳаԥсуароуп, ҳаԥсуазар ҳаиуазароуп, еибагәахәара ҳабжьазароуп, Анцәа ҳазшаз ҳгәырлаша, ҳаибаргәырӷьо ҳаицыркәаша. Аԥсноуп ҳан лгара, ҳара ҳазшаз ҳаб игәара, уи ҳахацәа ишԥаргара? Ари ажәеинраала зҩыз Мидхаҭ Беиман ԥсадгьылда аԥсҭазаара ихахьы изаагомызт. Рацәак зҭоурых ҵаам адесант иаалаз руаӡәк, сааҭ 8 илахьынҵахаз еилаҳкааит иԥҳа Ҭырқәтәыла Калиак ақыҭа инхо Мужьген Жьыԥҳа лҟынтәи. Лаб 19 шықәса ихыҵуан Аԥсныҟа данааз, 1918 шықәса рзы иӡхыҵыз адесант далан. Аибашьрақәа дрылахәын. Шьҭахьҟа дыхнымҳәӡеит. Иара ицыз џьоук ршьит, џьоук шьҭахьҟа иԥхьаӡеит. Сааҭ 10 Аԥсны дынхеит, дҭаацәарахеит. Иԥшәма Дбакателиаԥҳан, Мықә деиуан, Нашьа лыхьӡын. 1936 шықәса рзы Нестор Лакоба диԥхан. Ишәарҭоу аамҭақәа ҟалеит, ухы уах, мамзар уҭаацәагьы уаргьы сыбжьадырӡуеит, ҳәа игәаҿыниҵеит. Дҭаацәаны лымшынла Ҭырқәтәылаҟа ихҵәеит, аибаҭа амҳаџьырра иақәшәеит. Маӡала аҭаацәагьы ирамҳәаӡакәа Аԥсны дцаны даахьан. Напынҵақәак иман рҳәоит. Иара даламцәажәаӡацт, имаӡан. Аха Аԥсны даара игәхьааигон, ихгьы-иԥсгьы уахь акәын иахьыҟаз. Мужьген Жьиԥҳа лмаҭа Олџьаи Гәымба иахьа иԥсадгьыл ахь дыхынҳәуеит нхара. Џьамал Аӡынба Аџьариантәи Аԥсныҟа ихынҳәыз иахьа иаҳҭоу Шамиль Аӡынба иабду иакәын. Уи гәыԥҩык ауаа Абӷажәба Қсаҭ, Жьиба, Ҳаџь Огәлы, Арушьан уҳәа ицны 1917–17 шықәса рзы Ҭырқәтәылантәи Баҭым ала Аԥсныҟа ихынҳәит. Иуадаҩыз аамҭазы ацхыраара иааит, анхара ргәы иҭан, аҭаацәара иалалеит. Џьамал Џьгьарда ақыҭа хьтәы маҟала адгьыл ааихәеит. Хәанелиа-ԥҳаи иареи аҭаацәа аԥырҵеит. Сааҭ Џьибеи иареи ешьцәас иҟеибаҵахьан. Џьамал Аӡынба 1928 шықәсазы дыбжьадырӡит. Иԥшәмаԥҳәыс быжьҩык лыхшара лыманы Ҭырқәтәылаҟа амҩа дықәлеит лабхәарахь, ахәыҷқәа еиқәлырхарц. Баҭымынӡа днеит, аха аҳәаа дыркхьан, адгьыл аахәан дынхеит. 1991 шықәсазы Џьамал-иԥа Омар иҭаацәа Баҭымынтәи иманы Аӡҩыбжьа анхара дааит. Омар-иԥа Шамиль 1992-93 шықәсқәа рзы ақырҭқәа дырҿагыланы деибашьуан, иԥсадгьыл ахақәиҭтәразы ианиаамҭаз иабду ишыҟаиҵахьаз еиԥш. Аамҭа цәгьақәа аныҟаз, 218 шықәсазы адунеи анубылуаз, аурыс империа анхыбгала, Аԥсынтәыла ақырҭуа аменьшевикцәа ргәы ҵахаланы ирыман, Аԥсны нас аԥсуа даԥшәымаӡамызт, ҳәынҭқаррак аганахьала уазхәыцуазар, убысҟан аԥсуаа рыҷкәынцәа еибашьуан. Ишыжәдыруа еиԥш, амҳаџьырра аамҭагьы ҟалахьан, усҟан ажәлар ықәҵхьан Ҭырқәтәылаҟа, уаантәи нас еибыҳәан абра рнапқәа еибаркны Аԥсны еиқәырхарц, аԥсуа ахацәа аибашьцәа еиҭа ҽазны иаан рхы ақәырҵеит. Адесант иалахәыз Азиз Аргон-иԥа Цем. Азиз дызлаз адесант бџьарла еиқәных Кәыдри иӡхыҵит, аха уаҩ дырԥымлаӡеит изыхҟьазаалак, рыӷба шьҭахьҟа ицеит. Ирҳәоит реиҳабыс ирыцыз агрбан ҳәа. Ашьхақәа рахь рҽарҭеит, рыфатә нҵәеит, реимаақәа хеит, шьхала бдиа илбааит, ақырҭцәа рышьҭан, иныркылеит, рабџьар зегьы рымырхит. Азиз дицын иаб иашьа Еспер. Азиз дахьааиз дычмазаҩхеит. Тҟәарчал Аргәынԥҳацәа иашьас дҟарҵеит, дырхәышәтәит, ишьапы дықәдыргылеит. Иаб иашьа Еспер агәылацәа иргәалашәоны ирҳәоит, аԥарақәа еилаԥсаны, аӷба ахә шәаны Ҭырқәтәылаҟа дцеит ҳәа. Азиз ара дҭаацәарахеит, хҩык ахшара ихылҵит, иахьа иԥа Сасны даҳҭоуп. Абра аҭоурых изҳәоз ахәыҷқәа рзааргца ирҳәеит, иҟалаз шыҟалаз, ишҭахаз, аишьцәа ыҟами, амҳаџьырра иргаз ыҟами, ихынҳәны иааны еибашьра ирыцхраарц иааиз ыҟами, иҭабуп ҳәа раҳәатәуп. Џьоукы ирҳәоит, абра анышә иамадоуп ҳәа, Мықәтәи уахәама ашҭаҿы, абри аҭыԥ аҿы. Џьоукы ирҳәоит, амшын ахықәаҿы ирҿын, рыбаҩқәа анышә иагеит, иҳаздырӡом ҳәа. Дара иалахәызгьы инҭкааны рыхьӡқәа, рыжәлақәа зегьы ҳаздырӡом, ҳәарада, ԥыҭҩык рыда. Шьоукы ирҳәоит 1000-ҩык ыҟан ҳәа, шьоукы 500-ҩык ҳәа, шьоукы 40-ҩык ҳәа, зегь зыӡхымҵӡеит амшын ала иаауаз, иӡыхрыжьыз, изылшаз, ирзыҵәахыз, убырҭқәа иаҳа иаҳдыруеит. Аныхабааи ахырӷәӷәарҭеи рыбжьарашәа абрахь, абарҭ амагнолиа ҵлақәа ахьгылоу акәша-мыкәша ижуп ҳәа ҳарҳәеит урҭ. Иахьа ацәашьқәакгьы рзаҳаркит, ара хәыҷқәа аан, рыхьӡ ҳәаны, рыжәла ҳәаны, рфырхаҵаратәы ҳәаны, ашәҭқәа абра ирзышьҭарҵеит. Сгәы иаанагоит, даргьы ҳхылаԥшуеит ҳәа. Аҳәынҭқарра аиқәырхара, аҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылара ари мариаӡам. Ари есымша бџьарла, есымша уазхиазароуп. Аӷа дануқәлалак, ухы ламырҟәыкәа уиҿагылароуп, дхәыҷу дду хьаас имкыкәа. Абра нас уи аамҭақәа бџьарла, ҟама ҭҳәаны, шәақьла аӷа даанукылар ҟалон, насгьы, ишәдыруа еиԥш, ииасыз ашәышықәса хынтә еибашьит ҳмилаҭ, ҳаԥсуаа. Актәи аибашьра, аҩбатәи аибашьра, нас аԥсуа ақырҭқәа ҳаибашьраҿгьы зхы шьҭазҵаз, зхы ықәызҵаз даараӡа имаҷӡам аҷкәынцәа. Ҵарала, хшыҩла ҳаиааироуп. 1918 шықәсазы Асовет мчра Аԥсны адгылара амуит. Ирмоуит убас усҟан иӡхыҵыз аԥсуа десантгьы ацхыраара. Аха рацәак мырҵыкәа, Ефрем Ешба хадас дызмаз аԥсуа делегациа Нестор Лакоба, Инал-иԥа Дамениа, Михаил Лакоба, Микан Боу ҳәа Ҭырқәтәыла ицеит. Ирҳәоит уи Ленин инапынҵала ауп ҳәа. Март 4, 1921 шықәсазы Аҟәа асовет мчра анышьақәгылоз, Ешбеи Лакобеи макьана Ҭырқәтәыла иҟан. Урҭ зацәажәоз, изықәгәыӷуаз еиҳараӡак Ҭырқәтәылатәи аԥсуа диаспора ракәын. Ҭырқәтәылеи ҳареи ҳаимадара ҳабжьоуп, уантәи иаауа аԥсуаа рацәоуп, Шьамтәылантәи иаауа рацәоуп, иаҳа аигәныҩра ҳамоуп. Усҟантәи аамҭазы даара ихаҵаран, нахьхьынтәи амшын ирсны, иахьцо рзымдырӡо, зыҟны инеиуа рзымдыруа, игәаҟха, аха иӡхыҵны, Аԥсны рыхьчарц азы иахьаауаз. Ҳәарада, даара уархәыцыртә иҟоуп аԥсуаа ршьа иалан рхақәиҭразы ақәԥара.